Já, frábær leikur hjá þér, persónulega í kvöld 21 til sigur, hvað skópinn á sigur? Hvað skópinn á sigur? 21 til sigur, hérna í restinu Ég bara Það var mjög mikil stemning í okkur Ég hef maður fyrir leik og síðan bara Þú sjálf já, með 30 stig, frábær leikur hjá þér í dag Leist oft út fyrir að vera bara að spila bara eiginlega fyrir því bara, það verður eiginlega bara segist þess að þú Heldur að þið getið tekið þetta eitthvað lengra á þessu tímabili og ég hafði vel komið ykkur eitthvað Nær topnum? Já, við erum betur við og bara svo um þetta sem við segjum við ykkur og við bara erum mjög góðar, ég bara veit við sko fyrir Takk fyrir það